Hieno pentu. Oi mikä pentu. Oi. Mikä pentu. Hyvä pentu. Hyvä pentu. Oi mikä hilveä vetäjä. Hilveästi kiskoo. Oi miten hieno pentu. Oi, oi. Kaaduitko? Menikö nurin? Otapa tuosta kiinni. Otapa tuosta kiinni. Noin. Joo. Hullu pentu. Oi mikä hullu pentu. Oi mikä hullu pentu. Oi. Joo. Nyt sulla jäi se sinne. Nyt sulla jäi se sinne. Sulla jäi se sinne. Sinä vaan pulet. Sinä vaan pulet. Ei. Tuu kameraan.